Atur titiang. Inggih, pamiarsa sinareng sami sané kusumayang titiang. Pinaka purwaning atur titiang, angin sampun sinareng sami. Mangastuti. Brahma Putri. Nomor kembung suara. Déwi nunas lugra. Pinaka sarining sembah pangabaktin titiang ngastawa. Ngrastiti Ratu Sang Hyang Saraswati. Sang Sujana. Wah, sapunika taler inggih pangrastitin titiang. Mantuka ring Ratu Sang Paragayan Kawi Swada, sugra sang sampun maraga sujana jati. Sang Widadan Sastra Aji. Wit sangkaning Ratu Sang Kawi Swada paragayan sujana jati. Wagat ring daging-daging mlijarang sekatah. Swastiastu. Panganjali. Ora makawit pamurwaning atur titiang. Mugi bangka cakra bawa antuk Ida Sang Maraga Kawi Swada malarapan antuk pangrastiti panganjali. Om Swastiastu. Magi meja ya panuntun. Tur ledang tedun nodya ri kalaning titiang ngaturang daging gegitan. Ngonek daging aksara sastra ledang nuntun titiang damuh Ratu sami. Ring sang sami kapatengan. Jang ring minakadinnyane titiang kaulan Ratu Dahat Pengista. Kantun raris karena antuk sabda dinira pedang pitu ri sajeroning paitepan manah titiang. Sat amarta sanjiwani. Ajak ri sapawecanan Palungguh Iratu sané dahating mabuat mawi guna tan bina sakadi tirta sanjiwani ri kalaning lungsur titiang. Sidi Restu. Makirta lan jagat dita. Wah, madak dumadak sangkaning yasa kertine Ratu micayang panutunan ri parjana maka sami. Tur malih titiang ngiringang Ratu makirti sida kénak jagat kabaos jagat dita. Yaning tan manut ring cita. Kéwanten ri kalaning titiang ngungahan daging gegitan minakadi nemangin wiadin negesi. Majeng ring Ratu sang maraga kawi sang maraga sujana. Nénten becik ngartinin karna sula asapunika. Ledang mangda ngawatin. Tiang wantah wimuda jati. Setata mapinunas nglungsur ring Ratu sang maraga wagmi sang maraga wikan. Ledang mapaica kawruhin ngawuhang daging ketabetan titiang. Titiang santi. Bagi suara. Kéwanten sadurung titiang ngawitin daging carita, lugrayang titiang nyiknayang angga. Titiang wantah wit saking pakilitan, pasawitran, seka, santi, bali, gita, suara. Satualuya. Ika pacing. Yan nimbayang titiang raris ri sajeroning sarwa nglayang paksi. Titiang dakating wimuda, dakating kicit déwék titiang. Tapi kadi puni paksi kapecing. Akéh suara mabat ririt. Ri sajeroning sesanan titiang, iriki ring jagat pada ngiring Ratu Sang Maraga Wagemi. Uningayang titiang, wiakti akéh ring sajeroning tutur, akéh ring sajeroning baos, kéwanten tameté kalintang sapunika. Sujatinnyaé wantah punika. Wiaktitan dina kadi sesongan. Tong kosong nyaring bunyinya. Wiakti anggan titiang puyung asapunika. Aduh, pacang. Ngardi ledang. Wit sangkaning katamotan kawimudan titiang. Tan bina kadi ceruk copunyah wiakti titiang. Doh, ngardi nirena pikayun Ratu Sang Maraga Pangranu. Sinah pacang kakedeke. Rikalaning raris titiang ngumara désa ngaturan santi ri sajeroning panegara. Majeng ring sang sujana sané sampun wikan ring sajeroning maketma. Napi malih ring sajeroning ngungkul. Janten titiang dados ica-icayang utawi kakedekang jana. Abdin ingsun. Bakti ning ngaturang ayah. Yadiastun nénten mapikena. Rikalaning titiang ngaturang yadnya suara. Puniki wantah sangkaning tulus baktin titiang ring Ida Sang Hyang Saraswati tur maning negeping restadan sastra iriki ring sajebag jagat Dwipa.